Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryetay ita alawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Da kayo adwa, anak ken Raki. Itataawanin ni Papayo. Awanan ti pangsweldok kadagiti katulong. Da kayon adwa ti aglinis ken aglaba dito'y balay. Sursuruin nyo mat ti agluto. Kasano ti panagadalmi, tita? Saan ka di adandanin ti bakasyon? Mabalin asaan kayon amapan ije pagadalan. Intun umay apa nagsasara sa kay to agiskwela, ha? Apay ngay, tita. Kayat ko ti mapanijay pagadalan. Awan nga ruden ti aramaten nyo, tawan matan ni Papayo. Apay ngamin ana aksidente ni Papa. Awan lang nga roden ni Mama. Awan pay ni Papa. Wan nga rod manong. Kasano tapaitan. Iso nga rod apagawidak dagiti katulong. Anya nga iti pangsweldok kadakwada. Alangan at isapol amin ti grocery nga imatunak ti paggapuan amin akanan ken pangsweldok iti katulong. Anya matan ti kastoy manong. Balay ta ngam katulong tamat. Ha? Apay anay bagam akatulong ta. Babaunan na tamat ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta. Idinatay day di mama. Jakman amo ken ni Papa. Insangpet namat dito'y balay ni Tita Jacinta. Jak kayat ni Tita Jacinta. Naungat ngamin. Nalaing pa'y nga agkudot. Mangmangan sama ti Jayroar. Tay baga na ngagluto ta iti kananta. Ngam di mat mangan ditoy. Isu nga uray noodles laang ti iluto ta. Awan bibiyang na. Nauma akon iti itlog kan noodles, manong. Isu laang matigat-gatangan ni Tita Jacinta. Apay nga da kayo dito arubayan, ubing. Or-orayon mi ni Tita, nana. Naibos nga min ti itlog kan noodles aginatang na. Awan iluto mi. Anya? Itlog kan noodles tigat-gatangan na para kada kayo? Una na. Ngam saan mat amang mangan ijay balay? No saan amang mangan di tabalayo? Kaawatan nga iti restaurant amang mangan. Siguro nana. Sapay naglaing agungat. Agkudot pay no adda di na kayat. Amangan no rabiinton asumangpet. Ala, umay kayon dito'y balay tadain lutok adinangdang. Kaya tyo ka diti dinangdang? Ha? Makan kami di tabalayo, nana? Oy, ana. Kababain amang mangan takat din iti balay ti sabalay. Mabisinak, manong. Jak ngaminan kayat jay noodles. Saan kayon nga agin narasaas dita? Eh. Umay kayo ket din. Apay, diyo kayat tilutok? Nagimas met gayam ti dinengdeng abukal analaukan iti bulong marunggay, nana. Ay, kasi kayo mat nga ubing. Mas daawak ka ni Manang Jacinta. Taimutan na kayo. Kat adamot imbati ti amayo ang negosyo na. Imbagak day takan kwa na. Ngam kinudot nak, nana. Saan anaing kalintagan day tanga aramid na? Awan ka di ti kabagyan nyo dito eh. Saan mi nga amo, nana? Di ko na idi ni Papa kat adda kano ije Mindanao ti kabagyan da kan ni Mama. Kastagayam. Saan nga rod dito iti sigod a lugar da? Iso nga awan kabagyan nyo dito eh. No, adala ko mamo mi akabagyan mi. Panawan mi ni Tita Jacinta. Mapan kami iti balay ti kabagyan mi, nana. Kasanon ti balay kan grocery yo. Alangan mo't ako kwa ni Manang Jacinta. Imbag ta nagkita tama ng Jacinta. Ne, kanayon tamat nga kitkita. Saan laang ita? Saan aga po ta makibiyangak? Ngam, kakaasi dagiti ubing. Apay ko maakakaasi da ako nam. Madlaw ang mabisin dala unay. Pinakan ko ida dito'y balay idi malam. Awan ka ngamin, kat awan ka nun ti iluto da. Anya? Naibus ka din ti ginulpik nga abastuda?
Nang gulpi ka iti noodles kan itlog? Madimot ano ka yun noodles kan itlog laang manang. Apay, dakes ka di ti noodles kan itlog. No iso ka na yun, maumadamot manang Jacinta. Agyaman da pay ket di taigatangak pay ida. Umay kayo man da kayo adwa. Ha? Apay ka di, tita. Di da kam kumakadalan. Anay! Si Kamot! Daytang ti maganab yo. Apay ka di, tita. Anyo ti basol me. Apay anapan kayo nangan di tabalay ni Adela, ha? Anya ti imbagbagayo ijay, ha? Imbaga mi lang mat ana ibus ti noodles kan itlog aginatang mo asid sidaan mi. Tamang mangan ka iti restaurant. Apay nimbagayo amang mga anak iti restaurant. Sinalbag kayo. Dakas kan uti aglastog, tita. Imbaga mi lang matipod no. Imbaga kaya sumungbat ka! Ay ko, tita. Nagsakit. Apay na kami suot ka, bigbigat. Malas ka no day ta na kami suot, naawan pa'y buena mano. Masurunak kadagiti ubing nga anak day di asawa. Mas dawak namin ha. No apay asikat ti mga asikaso kadakwada. Balay da ti paggigyanan mi. Kukwa ni papada day ti grocery. Ngam awanan di amada. Tanatay kat nga rod. Ited mo ida kadagiti kakabagyan da. Sigod at taga Mindanao da. Awan ti kabagyan da ditoy. Di ka pa'y lakat ited ida iti DSWD. Ang mga nualaan da ti grocery, nuited ko dagiti uping. Sa bagay, kantidak kalabalay. Sayang agpaiso, no saan nga iti puder mo ti pagyananda. Saan kamit ngamin aligal nga asawa ti amada? Kasano? Agkalay sa kami kuman, ngam na aksidente. Iso asikalatan ti agparang agarjan da, tapno agyan kalatay ti balayda. Umayak tumat ijay, inton madanon ti aldaw. Nagadumot to'y labaan talupot, mano. Nasakit ti imak. Uray siyak nga rod. Nasakitan ti imak. Nagdakkalmat ngamin ti ulos ni tita. Pati dagito'y kortina. Naglalawa da. Ada ko masabali apapananta, mano. Jak maanusan dito'y. Pumanawtan dito'y. Nambalay tamat daytoy, ading. Ni ka di tita Jacinta ti agyan ditoy. Balayta, nga makatulong taman. Saan ta katulong? Ti katulong katag sweldo. Ngamda ta, awan sweldo ta. Pumanawtan, manong. Ha? Papanantangay. No sumangpit ni tita kat dita pa'y nalabaan amin dagitoy. Kudutan na tamanan. Saan kayo arumrumwar, mama? Irikap ko ti gate. Nagawid nga min di katulong akadwayo tamasakit ti inana. Apay masakit. Apay ka irikap mo ti gate. Amangan numayaw awan kayo narumwar kayo iti gate, mama. Amangan pa'y lakat no maatalan kayo iti aglabas alugan. Ipupok na ka de. Saan, mama? Rumwar tanto adwa. Wano, inton ada kadwayo. Apay masapol nga da kadwa. Sa anak mo't ngagpaawit. Saan nga iti dayta, mama? Amangan nga no umadayo kayo. Marigatan ak amang sapol kada kayo no kaskasano. Apay nga minasapulan nak. Bakit akon? Ambok ti aramidak. Kaslay di, napan kayo ije kabangibang apurok. Imbag tam-am mo na kadya nakakita ka, kat inyawag na kanya. Inaklag pala ilang mo. Basta saan kayo arumwar, taama nga no maatalan kayo itilugan. Ala, tagtrabaho akpay, mama. Padasag man nga ilukat tigit. Ada bati ni Flora at ulbak iti labisaan. Nalukatanon. Makapasyar matlagan. Saan ka ta nakakulong? Kanayon dito ibalay. Ada sumungat at Jim. Para ang taglugan ako. Para!
Haguray, talumugan na! Kitaam ka di daytoy bodega, Manong. Nagado a karton, plastik, bote, kan anya pa'y dagitoy. Ha? Nakitak jay kaadalak ang naglako iti kakastoy. Adda pa'y landok ditoy. Malako ka di dagitoy, Manong. Una. Saan tamat amaawit dagitoy? Ay, mapantay ti agat-gatang. Taibagatang adu ditoy. Kaya't da nga umay ibunang. At dalugan da para ala iti gatangan da. Hala, intan iti junk shop. Intan nga rod, Manong. Adumat dagitoy. Nabayag siguro ang naurnong dagitoy. Agdusaag mo ti tataon. Dumsaag mo tan. Magnaak di taigid. Kuray man. Hanya nga taya dagito'y babasit abagbalay. Basaag man tinakasurat. Cemetery. Cemetery. At medyo dakil ijay akalapaw. Ay, ijayak man abapan aglinong. Kasla makatudtudumot kami. Ay, nagpintas mo tanday ti basit abalay. Naaladan iti landok. Ngam adamot mabalin apagunagan. Tiles ti swelo kandiding na. Pati ti kaslalamisaan, tiles mat. Ay, umunagak man, taditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pa'y kitin. Hawan mo't makan dito'y napintas abasit abalay. Nagdakkel matibayan din lako, Manong. Un nga rod ading. At dan kwartata. Saan tan nga gawid iti balay? Diyak kayat ni Tita Jacinta. Ha? Papanantangay. Inta ijay musulyo da papaken mama. Adalinong ijay. Ken adapay pagtugawan ijay. Mapantay jay Campo Santo. Sabagay. Saan tanan jay? Sige. Mapantapay nga rod gumatang iti kananta. Sige, Manong. Inta gumatang ijay restaurant. Makaraman tamatlangan iti sabali amakan. Dinangdang ken karne ti kayat ko. Ape, nakalugat ti gate. Nakabitin ti tulbak iti kandado. Ay, masapol nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangasim man, tatulungan na. Anyang oras ang nagpukaw? Saan ko nga muna niya nga oras? Ngam itay bigat, inkandadok ti gate. Awan ka di ti kadwa na ti tabalayo? Nagawid nga min ti katulong. Kinasaritak ni Mama saan arumrumwar, ngam rimwar latamot. O sige, tay bagak kadagi ti kakadwak, tagsawar kami. Alaman nga rod, friend. Ay, imbatik ti tulbag. Nakita na siguro. Iso alinong katan na ti gate. Awan mat dagiti agkapsan. O di nasayat no awan da. Tapno dua talang ditoy. Amangan no addamang sampol ka dagiti ubing kanya. Di bagam anapan kay jay grocery. Kat idi sumangbat ka, awandan. Sa bagay, saan ko mat ida akap-kapin ano? Ngam no addamang sampol ka dakwan. Kasano akon? Nalakalang arasunan day ta. Awan samot tan ti papartidos da ako nam. Awan, ngam day ta kaaruba ti agin lalaing. Isakit na ida. Kita Manong. Ada nakaida abakat iti unag ti musulyo. Sino nga tanday taabakat? Kabagyan nga ta da pa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta.
Mabuti nga kasamot nga umasidag, manong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ulila daraki ken ana. Kat ni Jacinta nga agsyuman, ti kadwada iti dakkel a balayda, idi nakita ti agkabsat, ti adu abote, plastik, ken landok, iti bodega da. Napandain lako dagitoy. Kat ingkandeng da a mapandag pasyar, iti sementeryo. Iti sabali nga ili, adamot agina adda flora, ken ti mangrugi nga agkabaw nga inana. Pimanaw ti baket, kat naisarong iti sementeryo. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Sino nga taday taabakat? Kapag yan nga tata, papa? Saan nga ta nauyong day taabakat? Inayadan ta ti umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga akmat nga umasidag, manong. Saan siguro nga agdangran? Tabakat mat. Mangantan ta mabisinak. Dito'y asidag ti musolyo ti pangananta. Mayat ko man umunag ta. Tagtugaw ta di taunag. Linong di ta. Kumit kita ti bakat, manong. Ha? Ay, umunag paso. Umunag ta. Taikan ta iti kanan na. Amangan numabisinan day ta abakat. Mabisinak, ubing. Adda ka di makanyo dit, ha? At nabalon mi, Lola. Ikanda ka iti makan. Tamangan tayo. Ay, agyaman na kada kayo, ubing. Mabisinak nga mawan balon ko. Nalipatak ngamin tinagbalon. Agsasango tayo nga rodan amangan Lola. Malaman nga rodan ay mabisbisinak unay. Ay, ayan ka diti balayo, Lola. Apay nga da kayo dito'y musuleyo da papa. Ha? Papayo ka diti akin balay ditoy. Dito'y tinakaitan naman dagiti dadakkel mi, Lola. Anya? Tanam na ito'y nagpintas abasit abalay. Wan, Lola. Saan nyo ka di nga am mo tinaitanam dito'y? Aday taman tinaganda Basaan nyo. Ay, kunak no balay da ito'y. Imayak naglinong. Adamot ngamin pagserkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapolyo? Awan pa'y met Flora. Awan ka di tinamnama anapanan ni mamam. Awan mat. Ay, napanan na nga tan. Nagdama nga kadagiti asidag dito'y no nakita da. Ngam saan ka numot? Naawan nakakita, ang mga nulimugan. Nakadanunan na ngay nga tan no nagluganan. Ay, madanaganak. Mangiwaras tayo itiladawan na. Tapno daras masarakan. Wen man, friend. Tagpaprintak iti ado a pictures. Agpatulong ka kadagiti amom amang ipaskil itiladawan na. Ikabil mo mutan ti contact number mo. Tapno awagan da ka, no makita da ni mamam. Uwan gayam. Ikabil ko pa iti address ko. May mayat manen. Tabarang at damang itulod ken kuana di tabalayo. O sige, kasta nga ro ti aramidag. Anya ka di tinagan niyo, Lola? Ha? Nagan ko. Ay, kwan saman. Flora.
Flora, tinagan niyo, Lola? Kasla-kasta mo tinagan ko. Nalipatak samot taon. Ayan ka di balayo, Lola? Ada ka di ka balayo? Nalipatak mo tayan ti balay, may. Lagi pa, tay tulod na kay di balayo, Lola. Dito'y aklatan. Dito'y napintas abasit abalay. Kasanungay ti paglutuan kan kanan niyo dito'y, Lola. Kanan. Mabalin ka din nga ikandak tumanan. Uray na kamin ka ni Manong. Agyan kamin samot tan dito'y. Nauyong ngamin ti agsyuman kada kami, Lola. Ay, agyan tayo nga rudan dito. Huray siyakat. Jack batan mo ti pagawidak. Saan mo tinadagawid dagiti ko na mga ubing? Napanandangatan. Ay, paginawag ko maida. At dapay lalabaan dita. Saan ka diya may mayat no di dan sumangpait? Kasano no adda umay mang sarong karkadakwada akabagyanda. Mhm. Anya ti bagak. At nga tamat umay mang pasyar kadakwada. Day talaang ti pagdanagak. Amangan no siyak ti mapabasol. No anya ti mapasama kadagiday nga inutil. Ikanda kan samatan iti parikot dagiti nga ubing. May mayat kuma no adda kabagyanda apang tadak kadakwada. Ngam amangan no alaan dati grocery ken balay. Imbag ta nasabat ka, Adela. Ada ka di ba gamanang? Nakitam ka dino sa dino tinapanandaan na ken Rocky. Ha? Awan da ka di pa'y manang? Awan da pa'y nga rod. Napanan nga tadagijay nga alikutag nga ubing. Saan mo ka di apabirok ida, manang? Saan damat ama pukpukaw, tapim manaw da. Ammo da ti pagsublian da. Kasano no di dan agsubli? Pangalaan da kumaitikanan da, no di da agawid. Agyan kayo kan ni Lola dito'y musoleo. Ta inakpidutan dagiti nakitak a plastik kan bote iti igit ti sementeryo. Kat inak ilako ijay junk shop. Sumuro tak, tainakmat makipidot, Manong. Saanan? Amangan numapukaw. Wan numayaw awan ni Lola. Kadwa ampay. Amangan numadala pusto tilugan. Aw-awirat ni Lola, Manong. Saan mat nga ubing tapno awiram. Bantayam tapno saan amapan iti kalsada. Amangan numaatalan. Sige, tapadasak adamagan no ayan ti balayda. Wan man, padasam numalagip na pay. Kuna namat ngamin analipatan na. Barang malagip nanto Wan Manong, pidutak mat dagiti agkaywara dito ya plastik. Ada ngamin nakita kasako ija igit. Malagip mo ka din ti ayan ti balayo, Lola? Ha? Saan ka di aday ti balay tayo? Anya tinagan mo? Balagip ko Flora, tinagan ti anak ko. Ha? Kunak man no kunayo ada kayo ti akin nagan iti Flora, Lola. Adaya mo timbagbagak. Ay uwun, malagip ko. Flora, tinagan ti anak ko. Kat, anya matinagan niyo, Lola? Saan ka di adinamag mo itayan tinagan ko kat imbagak? Da kayo tinagdamag itinagan ko, Lola. Siyak ni Ana. Anya matinagan niyo? Ay, bayampay laang day tanagan. Mabisina ko. Saan ka di akalkalpas tayo anangan, Lola? Nangantayon ay Ay, nalipatak mo tan. Ang hapay ngay akas la mabisinak manan. Inton sumangpet ni Manong, adan to isangpet na amakan, Lola. Imbag na nagsabat ta dito kalsada, gayam. Saan ka kadi asimrak iti trabaho mita? Naglivak pa ita sa pulak ni Mama. Ladingitag, nga masapul alawlawan tayo ti ili, tapno masarakan tayo. Ada tap mi alimugan, taapay nga awan iti asideg. No naglugan, nagturungan nga ta tinagluganan na. Amang ano nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate min kadag iti police station iti sabali nga ili.
Adamot ang picture na ngayon forward ko. Ay, jak makaid na amang pampanunot kan ni mama. Awan mat siguro ti dakas ang napasamak na. Nagkalma ka lang. Napigsamit ang magna ni mamam. Medyo makaliplipat lang. Wan nga rod. Nalipatan na siguro ti balay mi. Iso asan pa'y ang nagawid. Manipod adda impatakder da di taasidag ang grocery. Kimapsot matan to'y grocery. Imapal tumat dagiti sinalbag. Ita, addan ka kompetensya ti grocery abang bantayan ta. Nadlaw ko ang manipod awan dagiti ubing. Kimapsot mat ti grocery. Naira na lang siguro. Gapot adda ka kompetensya. Nga ta. Natagtaga-inop kukit din ti amada. Kasla makaungot kanya. Nairanra naman inday ta. Gapo siguro iti kapapanunot mo. Sakbayan naturog ka. Saan mat? Si kamat ti pinanunot ko sakbay ang naturog ka. Ta si kakat nga rod ti kadwa. Di mo ko na. Asinarungkaran na ka tinalpasan anatay. Ha? Tiyak man mo. Ngam apay akas jay. Makaungot amang kita kanya. Sumurot kami ba't iti papadam. Ha? Makabag na ka kadi, Lola? Inak ngamin agpidot iti bote kan plastik. Pagpidutam ay ado ti amo ka plastik kan bute iti bodega ti anak ko. Ha? Sa dino, Lola? Intayo alaan. Diyan naglakwan mi kan ni Ana na alam mi iti bodega mi. Kat adda pa'y ita. Saan mi pa'y anagasto? At ayamot bodega at ito'y basit kan napintas abalay. Saan abalay daytoy, Lola? Musuleyo da papakan mama daytoy. Intayo nga rod iti papanam. Bareng makita tayo ti balay may. Ha? Ay, un nga agpayso. Barang makitam ti balayo. Intayo nga rodon. Panawan tayo pa ito'y basit anapintas abalay. Agsubli kamin tumatlaang ditoy, Lola. Ana, kibinam ni Lola. Tamangan numaatalan itilugan. Wen manong, Lola, saan ka suminsina kanyak? Agkibinta? Ay, ayan nga tante anak ko. Napukaw nga ta. Amangan no adda ije balayo, Lola. Amangan no da kayo tinapukaw. Ay, sa anak ang mapukaw, tabakbakot anak ko. Ayan nga ron ti balayo, Lola. Malagip yun? Barang makita tayo dito'y kalsada. Asidag iti kalsada ti balayo, Lola? Wun, asidag iti kalsada. Ala, inayadan tayo nga rod timag na itiigid ti kalsada, Lola. Agturong tayo, ijay sintro. Di mo ka din nakita dagiti ubing no si Mang Patdan? Apay, kasangsangpot mo ka di, mana? Adamot kadwam, Iso ni Jano, kadwak nga aglaklako ije grocery. adan samot relasyon nyo. Kadwam sama nun idikalman. Na, dakes ka di? Agpada kami mat anawaya. Ngam, kasano dagiti ubing? Balay daday tapagigyanan nyo, sana ya. Balay dalat ta, imbagak aya asaan da abalay. Ngam, ayan da nga rudan. Ay katagawid dan to, ano makalagip da? Napandala siguro nagpaliwawang. Diyak magustuhan ti tono ti panagsarsarita dahi diya babae. Masurunak nga rod iti dayjay a babae. Kunamlano asino. Ikaktuman iti pagnakman na. Anya ti aramidang. Ang mga no ad-adda-adakas ti mapasama. Dakas at talaga ti mapasamak kan kwa na. Ngamayat mo ti ibungan para kadata. Aluwada man. Tama no dakdakas ako na ti mapasama. Di kagdanag. Nalaingak. Diyak mat ipalubos amay sagmakta. Gayem ka nung amin ti ina dagiti ubing dayjay nga Adela. Isugayam nga isakit na ida. Agpatinggalaang iti panangisakit. Ngem awan pulos karbangan na kadakwada. Santa nasayangan ti oras ta. Dagi jay kit din nga ubing ti pampanunutin ta. Mas daawa ka.
Tiket di masakbayan ta, ti planuan ta. Hello, gayam. Kumustan? Ayan mo itan. Adak dito ka bang ibang Hailey? Adan ladawan ni mama ana ipaskil dita. Saan ka di? Wen gayem, ado, Ay, ayan nga tan ni mama. barang masarakan tayon dito ka bang ibang Hailey. Sapay ko ma. Manungal dawon. Awan ka diti kwarta nang igatang na itikanin na. Ay, jak amo. Sa maysa, no makalipat. Dinan amo ter aramidan na. Kasla ubingon. O sige nga, bye. Sige gayam. Bye. Manong, kita am tiladawan iti alad. Lola, saan ka di aladawan nyo dayta? Ha? Kasano nga ang daladawan ko dita? Missing kayo kano, Lola. Mapukpukaw kayo. Anya mapukpukaw. At daakmat dito'y. Adora gayam tinagan niyo, Lola. Wen nga road. Adora tinagan ko. Imbagak lang nga rodan. Sa balimat nga mintimbagayo anagan niyo. Mabilang Takitaek, noan niya ti address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu tanaungat ni Jacinta. Pimanaw dagiti ubing, kat napanda iti mosoleyo ti dadakalda iti sementeryo. Nadanon damat ijay ni bagat adora. Inikkanda da ito'y iti taraon, kat nagsasango da anangan. Iti sabali abangir, adun tiladawan ni Nana Adora, ana ipaskil iti kabangibang nga ili. Iti may sang aldaw apan nagnadaraki, ana kan Nana Adora, at da nakita da iti igid ti kalsada. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbagak lang nga rodan nga adora tinagan ko. Sa balimat nga mintimbagayo anagan, Lola. Mabit lang takitaak noan niya tinailanad nga address da Lola. Ay, masapul nga agkakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Ala, intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo di tanailanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong. Ay, malagip ko. Nagluganak. Idi kwan, simbardang. Kat imulogak matan Intayo nga rodan. Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone ijesilid ko. Tawan lud na. Nalipatak nga intugot idi pimanaw ta. Awan load na ta saan matamang di tita Jacinta iti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak idi pimanaw ta. Diyak nga min us-usaran. Tawan kwartak apaglud ko. Anya ti mayam abigbigan. Aping adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya ayat ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay numabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idagsak sakit. Imbaga na kanya kasaan ko abaybayan ida. Ngam gaputadakan. Intalag ti amadakan ka. Ngam daksang gasat tana aksidente. Saan ko pinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka na sayat kadakwada. Dayta ti imbagada kanya.
Ulbod dagiti nga ubing. Anya ko mati pamanaknak mo. Saan da apimanaw no nasaya at kakadakwada? Saan kang agsaw iti saan mo ama panaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong ak kadagiti pannakabagi ti lintag. Delikado kay ti dayjay babaya. Masapol nga garamid ak iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidam. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay? Alak dayjay a babae. Ta ipupok tay jay. Tapno saan a makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta day nga aramidam. Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamat a pagaramidan iti dakes? Sa bagay, mabalin sa daytang aramidan ta. Pakanan tamat. Tapno di na amo adwa ta nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante asilid iti basement. Ikantametten iti kanen na ijay. Sino tinang salabay kanyak? Ikag ko ti, no di mo kayat nga iwok-wok ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apo na nakabungot ka. San ka man basta sumurot ka si tatanlugod. Parabadag ka din tiro panabas. Wan, perangan nyo dagiti mata na. Sige. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kan kuana. Hoy, sika. Di ka agaramid iti saan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Di naksalabayan iti nairot. Darasam kit di tibag na. Tapno makadanon tayon iti papanan tayo. Agtulnog ka! Pangipanan nyo ka di kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ijay pangipanan miken ka? Sino nga tadagi jay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ada paglutuan kan kaldero. Kita at man niya tinagyan day ta plastik. Bagas mat kan delata dagito eh. Anya ti kay tasawan da ito eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan, ada CR. Adamat danom. Apay nga ipupukdak dito eh. Di na kayo ka dinabigbig ni Adela. Kasano kumamabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti perang dagiti matana. Wana, idi nakadanon kami ni J basement. Inrikap min ti ruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamo na nang ikat iti parang na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga kadagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Siyak ti delikado. Wan gayam. Napanan nga tan dagiti nga ubing. Nagmayat kat apagsasawan dagiti ayan. Makitak laidat na makaramanda kanya. Ay, papanan yung kaday. Di ta sumaruno nga ili, tata. Sige. Munog kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana. Lola. Sige. Ay, tata, isardan na kami man iti daytoy nga address. Nakasurat dita papel. Sige. Amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige. Intayaw. Tanay, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo. Makadanon tayo ijay balayo. Ada ganda ija iti anak ko. Adda siguro, Lola. Apay, pumampanaw ka de. Wala. Amo man no papapanan na kanayo. Adda siguro trabaho na. Papay, dilakat malmalpas day ta trabaho. Saan amalpas, Lola? Amangan mo iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Dito'y tinakalanad di ta address yo, Lola. Flora tinagan day ta kontak
person. Flora! Ada ka kaday! Lukatam ti gate! Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama, si kakadingag paiso. Mama. Ubing na kita kakaduam. Eh, Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. iti sementeryo, nana. Ha? Adda ijay musuleyo ti dadakkel me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O nana, kadwami ni Lola ang naturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga iti kinkinan nyo iti sementeryo. Adda naglakwan me iti plastik, bote ken landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagak kada kayo. Sumagmapanumal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasanuak nga tayo makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo rehas na alandok. Mangkitak iti mabalin ko apang dadal iti landok. Masapul ang makarwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Ape akaslada maipalagip kanyak, hindi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nana. Anya ka di ti apelyedo yo? De Cortez, nana. Di Cortez. Da ka di. Ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amom ida, nana. Nasingad agayom ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo, tinalagip ko, nakita kayo addoa. Ngam saan kayo ang nakita idinatay ni mama, nana? Naira na nga da business trip ko. Diti kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y apumampanaw? Ado pa'y ti pagsaritaan tayo no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat may padamag kuken ka. Adda ni Mama. Adda ubing akadwa na simmangpat. Pimanaw akadagos iji balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin ko na. Ije kano sementeryo. Ngam ado pa'y ti kayat ko ang maamuan ka dagiti ubing. Sementeryo. Wan ka no gayom. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadwaan da pa'y ni Mama ije balay. Kasarita kida, apaman na sumangpetak. Nasayat nga rod, ta nakasublin ni mamam. Sige, taada akong itibatog ti opisina mi. Bye, friend. Adda landok dito asi dagtisian. Alaak, taiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi, tapno di damangag. Kat no makalibasak, mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti narami da kanyak. Ibaglakit din, taada landok dito eh. Saan lata si mangpat dagiti agkapsan? Napananda nga ta. No saan ta nga impupok day nga Adela? Amang ano na panen nagipulong kadagiti pulis. Kunam no kalalaingan. Ha? Man nakibiyang. Anya nga ita tinaganap na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na ijay. Adu, makamo namang iluto iti kanan na. Agyaman kit di tamang mangan adi mat agtrabaho. Mangan maturog laang ti ubrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa ijay abroad ti dadduma. Nasayat nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? Wan nana, ngam naranggas ti asawa na. Isu apimanaw kami ijay balay mi. Anya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod yu abalaya? Kasano? Kat nauyong mat ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti grocery yo? Ni Tita Jacinta.
Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello, Arman. Makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. At ka di Pasken? Ada importante ayuman ko kan ka. May papanday to'y kadagiti ubing, akadwa ni mama asim mangpet. Apay dagit ang ubing. Ikam ka di day ti gunggunada? Di mo pala ita pinagawid? Saan ko basta pagawidan ida, friend? Adda ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Diyak mawatan ti bagbagam. At iddo ga saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan gayam. O sige, umayak nga rod kita balayo. Agyaman ak unay. Urayan ka. Bye. Rabin, ituloy ko adadaalan ti rehas ti tawa. Nulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat amapil ko ti landok. Awat pa panan na. No di madadaal tumitlaan day tarehas. San ay, tawan mo tiyong umay ditoy. Imposible asaan ang madadaal day to'y arehas. Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asolbaran ti parikot dagiti na ulila nga ubing. Anya ka di ti parikot da? Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak ang masapol at isanikwa atawid ng kadagiti dadakkel na. Katmapan kadagiti duwa nga anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam ada kinaden na ti amada. Naranggas da ito'y iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawen. Ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balayda. Kastang rod. Anya tinasayaat nga aramidag. Awan ka di kasuratan ang naaramid. Sakbay apimusay ti inada. Uwan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amken na, nga amang ano mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dagiti anak na. Masapol nga rod makita tayo day ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw launay ni Flora. Idi nakita na dagiti dua nga ubing. Adda na ipalagip kan kuana. Gayam na gayam ti ina dagiti ubing. Itimot ayan ni Adela. Nakakita iti landok. Kat pinadas na pinang orterehas ti tawa. Tapno adda pagnaan na nga aglibas. Itimot ayan ni Flora. Nagpatulong kan ni Arman. No kasanuda at tulungan. Dagiti ulila nga ubing. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amken na, nga amangan no mga sawan to ni Sani, kat maitsapwera dagiti ubing. Masapol nga rod ang masarakan day ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang.
Ada impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dagiti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iji balaydan. Kaslaman na igagara, anagrarana dagiti ubing kan ni mamam. Kat iji pa'y sementeryo. Panagkunak, adday pasimuda agday ta apasamak. Tay kunadan nga adda aramaten ti Dios amang tulong kadagiti mairoruman. Inton makadanon tayo di grocery. Inkanto kitaan no anya ti aramiden ti balod na. Sana mabalin na siyak ti mapanmang kita. Sana mabalin amaamuan na. Adata ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sabagay. Ibaon mo nito nga rod ti may sa akadwam anang dukot kan kwa na. Barang masapa sumrak iti grocery. Amangan no ado ti tawi iti grocery. Uray itantan pa lang ti panangkita kan kwa na. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Di dan makadalos kan makalaba. Dagijay nga ubing ti makagapo. No apay anaikulong dayjay nga Adela. No saan kumaanakibiyang. Adayo akas jay tinalakam na. Ha? Agin lalaing tumat. Imbaglakit din, tasaan tayo ang nagsisina. Apay ka di ngay Jayan ti Mosoleyo tinapanan niyo, edi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Ay, tsak man ambo apok. Ijay mo tinangiturungan dagiti sakak kanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakaita naman dagiti dadakkel me. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, kayo agdigusan, talaba aktibado yo, Lola. Amom ka di ti aglaba. Wen Lola. Manipod na tayo ni Papa, da kami ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan samot ti trabaho yu ita. Paspasarak ko man ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng adang agpaisuken kwa na ti kasuratan nga imbati da. Saan kami mo't ngaminan ang nagkitkita iti abogado da? Ti ka di nabati a kinabaknang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa. Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay kan grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada kan ti amada? Mayat ko ma, no nasayaat ka dagiti ubing. Ngam saan met, tanaranggas akunan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Ta nagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama, aga po iti panagtalaw ni mamam. Adda palimed amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora apapanan na, Manong? Iti kano abogado, ading. Adda kano kayat nang amuan. Apay apagsayaatan ta kanumat, Manong. Diyak mo't maawatan. Ngam adda iti timbaga ni Mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay dyan nga imbati na, Manong? Diyak man amo. Ngam nasauna dayjay. Idi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin at dataning tibiyag na. Diyak maawatan, Manong. Uray syakmat, ading. Diyak mo't maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Kupinak pa'y ngamin ide. Aday ta, napil kong ti sumagmamano arehas. Imbagta saan unay ang naging nasidag ti landok arehas. Numapil kong ti datuma, mabalin kong ti rumar dito eh. Mangibiti naktulaang iti ulos apagbitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak tunting umato iti kalsada. Nangibaon ka ka din tinapan ni J Basement. Inton madamdamahan. Adda pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma.
Inton sumangpatlangan. Anya ayamanan tinangibaunam kan kwa na. Ibaon mo kit di tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang, dayjay. Ado ti abas to na ama ka ni Jay. Ano? Sikat yung makam mo. Kasano nga ino agsakit ijay? Isakit mo matlagayam. Apay no si kang arod ti mapan mang sarungkar kan kwa na. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oo. Masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, si kaman lang ti makam mo. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y, sir. Saan mi nga mo, noon niya nga oras asumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asap-sapulan niyo. Nasingpet a talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tila ang managdakdakas titil-tiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matita hasinta ti tiliwan niyo. Kanayon na kami akudutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis? Pinapanaw na ti katulong mi, di na aksidente ni Papa. Da kami kan ni ading ko ti para dalos, kan para laba. Sana rumbang day nga aramid na. Mabalin ang matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagito man, dagiti piglat ti kinedkedal na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka diti basol mo. Taapay akasta ti aramidan na. Saan ko kano nga amo ti agdalos ken aglaba, apo pulis? Anniversary ti panang sumbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agdate? Awisen nak nga agdate, ngam siyak mataggastos. Tultulungan ka mat dito'y grocery, ah. Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner tamat iti sapul ti grocery. Sa bagay, data ti mairanod iti sapul ti grocery. Tadatamat nga rod tagbambanog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo na tamat nga agtrab-trabaho. Intamat agpalailang, ah. Una, nanaman tamat ti pagrigrigatan ta. Narigat mat, no trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita, ikan tamat iti lang ay kan inana. O sige, mangrikop tapay nga rod. Taintaman agpasya. Nasaya ta si Mangpet kan, Flora. Adda kagayam dito'y balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapnam mo. Medyo naibayagak, tainuray ko pa'y ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati tigayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Ada pa'y note na para kanya. Kita man nga rod. Gaputawanak iti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod. Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray iso, kat napanmat iji abroad. Masungbatan amin na palimed. Babaan iti da ito'y akasuratan. Nakasaritak matendag iti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din ti agpalailang dito'y igit ti baybay. Una rod, umay tanto manin dito'y. Kanayunan tati umay dito'y. Makapaikat iti stress. Una, bayam, takadalawas, mangrikop ta iti grocery, ta umay ta dito'y. Uy, mayat deta na panunot mo, ha. Kaslata mo't lat turista iti di Domingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turist na. At damot aramaten tang agpasyal. Naragsak ka kadimat lang, Jacinta? Talaga naragsaka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramaten tang agpasyal. Sana kastati kaya't kwasawan. Naragsak ka kaditi sidong ko? Wala. Ngam ti kinabak ng anaibati,
ti pakaragsakak launay. Ada ibaga kada kayo, ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam italaang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasango tayo, nana? Mapaaya ba ni Jacinta? Kat kadwa tayong agsasango. Mabutang kami nga agpakita ka ni Tita Jacinta, Nana. Saan kayong agbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta? Anya ka di ti aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kwa na. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni Mamayo, babaan iti surat na. Anya jay nanggag ko nga, ada surat ni Mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay nagsurat. Surat na sakbay anatay, Lola. Asino kumangay tinangtad ka ni Flora? Ada ka nun ang ibatyan na nga abogado, Lola. Gayam dan samat laang ka, no? Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko mata maawatan? Diyak kayat nga itad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo amap-mapan? Uray itad da kayo. Apay, may padawat ayamot ti tao. Ta itad da kayo. Ni Lola talaga, di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasyal. Agpay deliver talaangan iti kanenta. Tamasadutak ngagluto. May mayat manin. Agi na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninamnama akastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Kaputa kukwa kon tinagtrabaho. Nagtrabahuan ta ko Tagpada ta idi a trabahador dito eh. Ita, datanti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon? Awan mo't dagijay ubing. Di daam mo ter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti tawan. Madamdamapay, mabalin kong ti rumar. Medyo nasipngatan. Iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Adita, mabalinan. Igalot kong ti ulas. Tabo mabaak mo tandita. Adita, naigalot ko na. Rumara kong dito'y. Nagbiti na ka, abo mama. Inay hadak, tama no matinagak. Agpababa ako. Asidag ako na. Awan ko mati makakita kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta seryetayo ita alawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo takayat ni Flora at tulungan dagiti ubing. Napan nga rod iti ayan ti sigud nga abogado ti pamilyada.
Kat adda naala na a brown envelope nga imbati ti inadag iti ubing. Kat adda met surata apara ken ni Flora. Kabayatan ti panagpasyar da Jacinta ken Jano iti igit ti baybay. Ginundawayan met ni Adela tinang dadaal iti rehas ti tawa iti nakaipupukan na. Tapno adda pagnaan na arumwar. Papagayam denggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Andita, naigalutan ti ulas. Rumara ko dito'y katagbitin ak abumaba. Oops! Inayadak, tamo nga numatinagak. Agpababa ko na. Sidag ako ni ti baba. Awan ko mati makakita kanyak. Aday ta. Oops! Sa dino at aday ti alukar. Sigurado, kalsada lakit di ditangato. Taadamang manggag ko nga ungor ti lugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Jaymot grocery abambantayan da Jacinta da ito'y. Isulakit diti akinakam iti panakadukot ko. Mapanakadagos iti presinto. Tapno may dakitaon ti nakaipupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak. Mapantayo iti presento, taalaan da kayo iti statement. Anya jay statement, nana. Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo. Iso ang nagtalaw kayo. Ngam, saan miya kaya ti agsublikan kwa na, nana? Saan kayo nga itudkan kwa na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak. Asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awanton. Ha? Agpaiso ka di, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay. Ganda duma pa'y akinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Wan imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga ammo. Anya ti aramidan niyo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Aging ga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yun ton ti araramidan nyo. Imbaglakit din ta nakaumay ta dito'y balay da, nana Flora. Gayam-gayam ni mama. Un nga rodading ko. Di natagayang binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wan nga rod mano. Kunak no agnanayon ta nga agladladingit. Gapu iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wan nga rod manong. Ni kumanana Flora, tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro agkagasat? No agsasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunaklakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man ang tinatagtagainap mo? Simangpet kampay idi dagiti ubing, kat binaot ko ida. Amang ano sumangpad dan? Ang mga numabisinda, iso asumangpet dan. O di adangarudan pagdalusam, kan paglabaam. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamuan tanto, inton makasangpet da. Ngam sumangpad da nga ta? Ha? Awan na sakit abakrang ko, no saan da asumangpet. Nakasagana kayo ka din, tamapantayon ije presinto. Wan, nana. Sige nga rod. Adda notice ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na ang mapapanaw ni Tita Jacinta ije balay mi, nana.
Taawan apulos karbangan na iti balayo. Oray ti grocery. Mapapanaw mo't ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni mamayo. Kasta ka di, nana? Nabayag mat basit aday jay ahasinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, idi agad-adal kami. Awan kwartami ama panagadal. Nagdakas at talaga ti ugali na. Anya daytoy? Pakamumat ama panak kano ijay presento inton bigat. Itian niya, aga po. Apaya papaya banda kay Jay Presinto. Diyan mo. Kaduan nak tamapantadwa. Kasanon ti grocery. Mangrikap tapay laang. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadagiti kakadwa ka. Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiritsutan to nga ro ti Jay Presinto inton bigat. Saan tan amapan ni Jay grocery? Wala. Manglukat tanto, apaman nga aggaputa ijay presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ijay presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapol nga ijay presinto ijay iliyo ti pagsasangwan tayo kadahasinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayo. Ay, saan ka di mabalhin? Nga ijay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ijay iliyo. Ta ijay mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamak. Awan karbangan na ijay. Ta saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa, saan damot ang nagkasar. Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramida ti amin. Yuman ko da ito iti abogado. Kat iso timang tulong kada kayo. Mama, adda pa panan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Adda pinilin ko akarro ba akadwayo, kabayatan ti kaawan mi. Pumanaw ka manaan. Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaeng, mama. Panawan dak manaan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akarro ba yo, ta iso ti kadwam dito'y balay. Ay, kay-kayat ko dagiti ubeng. Tanasing putda. Agsubli kami matlaeng, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayong arod. Isublim kanyak dagiti ubeng. Kaya't ko at tiliwan nyo tinang ipupuk kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupukan ka? Kan apay nga impupuk da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan da tinang ipupukan da kanyak. Pudno ka di day ta sasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaan tinang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan ti bagbagam anang ipupukan da kan ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngam no agul-ulbud ka. Amumon ti mapasamakan ka. Di tadyay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti manu nga oras. Idiadan mabalin ko apagnaan. Bimabaak babaan iti ulos. O, kitaan yun, sir. Mabit lang, ta picture ti tawa ang nagnaam. Tiliwan nyo dagi jay adwa, sir. Ma'am. Apay ka di nga impupok da ka? Sakbay adinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagiti ubing asyuman na, sir. Shuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagiti ubing. Anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida ang makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita o. Tiliwan nyo ida. Man, tiliwan nyo ida. Yes, sir. Yes, sir. Adela, kasanungadang ka dito'y presinto?
Kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag kuno ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ko. Pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbeng abiyangam. Iso adinukot kan impupok dakkas ta kadi. Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko matimaganab ko kan ka. Gapo ta imbagak nga agpatulungak kadagiti pulis amang biro kadagiti ubing. Iso aday jay, siya kunti kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga. Dito yan ti presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis. Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wan nagpaiso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Apay nga da kayo dito eh. Napanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto da hasinta kendyano. Impatiliw ko ida, tadinukot dak, sadak impupok iti basement ti grocery yo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gapo tadyak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat, nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Nagtipon da di tahasinta ken Tata Jano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo, insang petan ni Hasinta ni Jano. Ubing, dagiti ka di adwa ti sigud at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Ngam idikon, insang pat ni Papa ni Tita Hasinta. Apay nga insangpat na ijay balayo? Saan ko nga mo, sir? Ngam idikon, imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni Papayo? Naaksidente iti lugan ka no, sir. Day tama ti imbagada. Ket asino ti kadwa ni Papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta ka no, sir. Ket nan-ano ni tita yu ahasinta idi na aksidente da? Awan mati nakita ka sugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible mat daytan. Sir, kidawag ko ma. Asaanan ama palubusan ama pandati Jacinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatgantikid daw mo. Tadakat nga ron pamanaknak. Adda kayo ti akin kukwa. Ada kayon, kung akno saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, tasaan mo a pinapanaw dagiti ubing. Saan ko amabalin apapanawon ida? Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ame. Apay day nga, ame. Iso ti akin anak kadagiti ubing. Siyak itan ti panakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga ubing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Ay, uwan, nasingpet da ngamin nga ubing. Anya itatimarik nayo ang nakapupok dita selda? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to da ito nga inaramid mo kanyak. No didak ko maimpupok, adayo kumamat nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayumat nga impupok da ka. Amom ka di, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti dekortes? Kasano anak pasamak dayta? Impakita dati testamento ako kadagiti ubing ti balay kan ti grocery da. Anya? Testamento? Agbalaw ka itan.
Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas a napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano ang napasamak dayta? Impakita dati testamento. Ako kwa dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan. Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento. Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga itala ang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko nga agasawa? Ta saan kayo muta nagkasar? Ngam inyawid nak balay da. Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiansata, tapno makarwartan ditoy. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga da ijay? At da ka din nakabangko a kwarta a mabalin mo a pairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanuta nga ruden ditoy. Awagam ti may sakadag iti kakadwata iti grocery. Tao may naalaan ti tulbag ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rodye matalek akadwata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag dahasinta kan Diano iti grocery kan balayo. Agraban ti naibang ko akwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulilayo. Ngam, kinasyan na kayo ti Apo. Kanayon may nga ikarkararag. Adi na kam kumabaybay anti apo nana. Da kayo ti inaramat na tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti Apo ti mairoroman, nulakat na singpat da. Una na, mamatiak. Isu akanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti Apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery? Wan, imbilin ko nga umay ditoy. Taalaan na ti tulbag. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipaanaw da. Taapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpayso akas iti kunan ni Adela? Ay, pangipanan na ngay nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngay nga agpayso. Ibagam nga uray di balay nalatan. Amangan no ilamang na ti daduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ti ibagak intun umay ditoy. Kayat yu kadi, tayin tayo manan agpasyar ijay musuleo, Lola. Anya mo Soleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat, awan balagip ko.
Jay nga, inawagan nyo iti napintas abasit abalay? Ha? Ay, napintas nga agpaiso day jay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Ang mga no kayat nabot ti umay pumasyar, ijay napintas abalay. Ha? Kaya't nangatamot ti umay ija na pintas abalay, Lola? Di na paibot nakita day jay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi ti lintag ti grocery. Kastamot asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta. Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod nga eh. Sapay awan kwartata. Nabati ti koleksyon iti grocery saan ko anaala. Apay nga min nga imbatim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. Adamot gayam ni Adela ditoy. Natiliw takot nga rod. Kasano nga taan nakarwarday di babae. Kunak ngamin nga inkakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makarwarti da nga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tain tayo agpasyar kada Lola, ije musuleyo. Hunading, orayin ta rumwar iti silid na. Awan samot trabaho na ita, ta holiday. Naigagara nga ta, ti panagkikita tayo kada Lola, iti musuleyo, manong. Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. At damat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na, no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumot ti panawan, akas jay tayumat. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. At damon gaya mon napudot adanum iti termos. Wen Nana, indadang mi ken ni manong ko. Mabalin ka di ti agpakada, Nana. Agpakada? Agawid kayo kadin? Diyo ka di kaya ti agyan kanya? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada Lola, ijay musuleyo, dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang musuleyo. Mapantayo amin, Nana? Wan balasang ko. Masigurado nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay. Makarik na ak itiliday dito'y selda. Kastoy gayam tirigat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaitan ta. Gapo iti tarigagay ta asaan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbot ang gapo iti dakes nga aramid na. Nakaramid ta iti kinadakas, gapo iti kwarta. Agpaysutay kunad. Ati kwarta ket kasapulan unay ti tao. Ngumno tagi ko iti dakes awagas. Addan tumadi nga ibungan na. Wensa? Masapula pagbannugan. Saan ket agapo iti siniswiti kawagas? Ita, addata dito'y akasla nakapupok ang marabutit. Agur-uray talaang iti umayda itid amakan. Kaano ta nga ta makarwar dito'y? Numapanagnakan ang nakabasol ta. Makulong ta iti mano atawan. Awan mat nga rod kwarta apagpiansa ta. Tapno saan ta nakakulong lakpan dito'y. Hello, friend. Mapan kami iti sementeryo. Kaya't mo kadima ti umay. Okay, awan trabaho kita. Sige, sumuro ta kada kayo. Urayin da ka nga ro ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubing. Umuna date tayo daytoy. Date?
Ije mo soleyo? Tapno di mo mat ko na. Ngay di sementeryo ti umunaday ta. Mapantayo iti park. Kalpasan nga gapu tayo ijay. Jak amukan ka. Iti mo soleyo ti pangawawisakan ka. Park matan ti pangawisam kada kami. Ala, urayan dakbit ta. Intayo nga ro dagpasyarita. O sige, bye. Urayin tayo kano ni Armand. Kadwa tayo amapan ije mo soleyo ti dadakelyo. Nabayag kayo ka din nga aggayam kan ni Sir Arman, nana? Nabayagan. Ngam, apay sa bali ti isam mo, Rocky? Nabayag kayo gayam? Ngam apay nga agpada kayo nga awampay asawa na. Di inak man rabakan, si ka nga ubing. Apay kumano agpada kami nga awan pay asawa na. Awan matimbagak, nana. Ngam kayat may kan ni Ana, ti agbalin nga abay kan flower girl. Ring bearer ko ma, ngam dakelak mat gayam. Uy, di ka agsasao iti kasta. Kababain. Saan akababain, nana? Saan adakes? Nupay-pay sunyo timbagak. At datayon dito inapintas a balay. Dito itinakasaraka kadag itinasingpot nga ubeng. Nana. Kaya't tso ka di mo ti makasarak itinasing pataman-ugang? Adamot aya. Ay, mayat kaya ngagbalin a manugang ko. Unay-unay, anana. Armag ti anak yo. Tapno agbalin tayo anaragsak a pamilya. Armam lataan no kayat naka. Nangagyo ubing, pinalubusan nak ni Lola yo ang mangaram kininanay ho. Saan mo nga ron abay bayagan? Masapol akan ayon tayo nga agkukuyog no adda pa panantayaw. Sika, ni Flora, kang dagiti ubeng. Wanana, matungpal day ta akalikagom yo. Oy, apay anda kayon ti agtutulag? Paayam ka ditikid daw ni mamam. Nabayagtan nga gayem. Ngamita, kayat ko analablabas pa'y ngam aggayem ti relasyon ta. Iso asaan ka kuman nga kedked. Ala ubing, ing kayo nagayayam. Tagsarsarita kami pa'y kininanayo a Flora. Ada pagtulagan mi itinalapat. Wense, inkamin. Intan mano. Wanya, umanugot ka ni tikid daw ni mamam. Agbalin tayo amay sa pamilya. Dagiti ubing, tikaslaan naktan. Instant matdaytan? Pamilya adagos? Awan mo't lang ti pagturungan na, no di kasta. Anya pa'y lang ti kayat mo nga amwen, wano panagnagan. Please, Flora. Saan ta ko man apabayagan pa'y? Apurado ka mo't Arman. Nabit mo pa'y ngayong baga ti panggap mo. Nataengan ta na dua. Amamuta matan ti tunggal maysa. Agdua-dua ta ka dipay. Idipay anapudno ti ayat ko ken ka. Mabuti nga lang amang ibaga. Sige man laangan. Nabayag mo't nga inayat ka. Ngam inuray ka laang mo't nga agaro. No kasta nga rad. Isagana tan ti panagkalay sa ta. Nay, agkeb-kebin kayo matan. Da kayo ka din. Wen mama, agkalay sa kami ni ti mabiit. Mayat nga ro, tay ko nakasan tayo nga agsisina. May sa tayo na pamilya. Wen mama, kat ikarik anaragsak tayo amin. Karaman dagiti dua nga ulila nga ubing. Ay, nangagyapok. May sa tayo na naragsak a pamilya. Un Lola, Sakpay nga gawid tayo. Intayo ko makitaan nagiti dua abalon. Dati ta Jacinta, kani Tata Jano. Manipod adda ta dito'y Zelda. Awan pa'y imay ng sarong karakadat. Agbabawi akit nga rod itinaramidan ta abidot. Oray siya. Agbabawi ako. Kumusta kayon? Jacinta. Jano. Kadwak dagiti ubing. Kini daw ni Ana nga umay da kayo pasyaran. Da kayo kading agpaisuan.
Rocky, pakawanan ko mo. Maikariyo ka di. Asaan kayo nga agaramid iti dakas, tita? Wan baro, naliday gayam dito o nagtisal na. Kuna ni Tata Arman, ano kano agbaliw kayon? Ibabawi mi ti darom. Rumwar kayon. Nga mga barwanan kayo. Ang paiso ka di baro. Ikari, agbalbaliw kami. Agawid kami di lugar mi. Agyanan iti puder mi dagiti ubing. Tagkalay sa kami matan ka ni Armand. Kablaawan kayong arod kapsat. Sapay ko mata naragsak dagiti uping. Talagaan naragsak dagiti ubing iti din nami. Saan mi idaabay-bayan? Ipaay mi ti umno kadakwada. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito in estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 15, versikulo 26. Kagura ti apo dagiti dakes apam panunot, ngam kaayo na dagiti nasayaat asao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Julina, umay kumansingiren tay utang mau. Adda ka manen alakay. Agkarasubli ka, kat awan mo't utang ko kan ka. Masyan kak ubamat kanyak Nagbambanugak, idi ngayon mula ti petsay anatang ko. Takno aday lakaw, nga igatang ko iti bagas. Nga minutang mo matamain. Ay, awanin utang ko kan ka, tabinayada kun. Agbalor amin iti talugasaut. Tatinawaran pa'y ide. Samo inutang. Kunam abayadam iti kabigatan na. Ang maging gaita, di mo pa'y binayadan. Duan abulan tinapalabas. Binayada kun gipitchay mo Nakabawam samutan. Agkarasubli ak nga agsingir. Ngam agungat ka tunggal singiran ka. Pumanaw kan, awanin utang ko kan ka. Tanabayagan abinayadak. Agkabaw ka ngaminan, iso addi mo amo. Kastagayam kabsat, ay nagalasan ti ugali ni Julina. Ala, no di na kaya't abayadan ti inutang na idianatang kaw. Saan abalain? Sa bagay. Uray kaskasanaw. Sa anak mo ta maawanan iti taraon. Tadamat lata mga asik kanyak akakaruba. Ay, 300 laeng. Di pa'y bayadan ni Julina. Aguray kakabsat. Oh, atoy. Ala, umunda ito'y talo gasot a kwartak. Inak ko maiji talipapa. Tagumatangak iti sidaan mi kanila kay ko. Ngam alaam latan. Daytan ti bayad jay inutang ni Julina ken ka. Sika timang bayad iti utang jay anak mo. Unad kaasi ka maut. Sapay agmay-may sa kapay mat nga rod. Awan katulungam amanggad. Ala agyaman ak nga rod no kasta, kabsat lita. Ay pasensya amon ni Julina nga anak ko. Inakasarita tabagbagaak. Nakapulas kamot, Julina. Adda kayo mat, nanang. Sa dino, ti papanam. Inak ili. Agsarak kami itigayam ko at tagabangir a barangay. Kitaan nyo dayto,
Nagpintas a bestida ko. Ah, Nagpintasan niya. Nangina da ito'y. dayta dya inutang mo kan ni Edna. Wala nang. Kat binayadam daytan. Saan pa'y? Ah, bayadam ah. Taka simot nga gisursor-sor itilako na. Bayadak tulat na ano at da kwarta. Ay na, talaga adi mo maikatimadi nga ugali man niya. Umutang ka, ngamawan panggap mo nga agbayad, di ka kadi agbaeng, Pagbayan ako ma, kat bayadak mo. ngamtiwod ka nga agbayad. Kasano, no tiwod mo't nga agbayad dagiti pinautangam iti istor mo. Iso nga rod asa anak ngagpapautang, nanang. Kas kanila kay Ador, inutang mo tinatang alako na. Ngam dua abulan ng tinapalabas, di mo pa'y binayadan. Imbagam pa yan a binayadam nga oray san mo. Uray tabinayadan yun. Ay, siyak itan tinawanan. Taging gaita, di mo pa'y binayadan kanyak. Ay na Julina, nagalas ti ugali ma talaga. Nuumutang ka, rombang nga bayadam! Oh, ato'y dagiti lakok, Jolina. Mangkita kan itigatangan. Nagpipintas mo't dagitan abra. Wen manang, talaga nagpipintas. San anala ka mapisang? Matibay dagita abra. Mangkita akman nga rod iti gatanga. Mga laak iti dua, Ay uwin pangpili kan. Ang panagkunak. Uray anya ditan abra tigatangam. Bagay mo amin. Oh, dahito iti kursunada. Kolor ng isit. Ay na, nagpintas. Ay, mabalin nga ipadas. Ay kit ipadas mo lata Sagmamanungay dahito abra. 600 laang. Basit latiganan siyak dita. Kwa, mabalin ka di nga utanga. Ha? Utangam manan? Alan mga laak iti dua, ngam utang. Agbayadak to, inton sumaruno nga umay ka. Tay bestida kan pantalon nga inutang mo idi last week. Kaano nga'y abayadam? Bayadak tulat na. Di ka agdanag. Sige. Ang kaano nga'y nga umay kasingiran? Kwa, kalpasan ti do alawas. Sige. Awan parikot iti dayta. Bali, 1,200 ja pantalon ken bestida plus 2 abra. Iso at 2,400 amen. Wen, awan parikot. Bayadak tulat ta. Anya? Pinautangam ni Julina kaaruba tayo nga agis istor? Wen apay aya. Apay, di mo kadiam mo? Asaan nga agbaybayad dayjay iti utang na? Ilamlamangan na ti utang na. Ha? Kasano asan nga agbayad ket adamot istor na apagtaudan ti pagbayad na? Hey, uray pay. Kasta ka di? Basta, san kaunay nga agtalat kan kwa na? Narigatan. Ala, bayam, tasaan ko na pautangan pay. Ala, igmuntay order ko a brief kan panti dagiti kakaanak. Wen mabit lang nga tayo ko itibag. Ikas kun taadamat pang cash ko. Agyaman ak unay kan ka Ken, umay kanto ijay parlor ko. Ado ti gumatang ijay itilakom. Ay, nagsayaatan no kasta. Sige, umayak tuman nga ron. Ay na. Nabanugak. Agilad akpay man dito isofa. Nabanog ka man na nagisursur itilakom. Katwan isupay jaganan siya. Uray saan kang haminin nga aglako-lako. Umdas mati sweldok para kada tayo. May mayat matlaang at dalat ta extra. Saan ko agastusan ti magangganan siya? Ornungag tapno adalat ta may dulin ko. Ala, sigan ti makamo. Hanggang saan ka kadimot lang nga maluglugi? Amangan mat no agabuno ka pay. Saan mat kit dilakay? No adda umutang, agbayad damit laang. Mayat nga rod no kasta. Iti kasta, saan ang masayang ti bambanog mo amang isorsorsor iti lakom. O, adda ka mat Julina. Agpamanicure ka kadi?
Wen, si kantimang manicure kanyak, taotangak pailaang. Ha? Ay, pakpakawan. Sorry. Ngam adda pa'y nakapila nga i-manicure ko. Gapu taotangak, demon kaya timang manicure kanyak. Hoy, natural. Agab-abangak dito'y pwesto kanya. Sakat utangan pa'y? Imbag ko man no bayadam to. Ngam patjem. Utang kalimutan taiso. Anya, Am-amukan, Julina. Kondip manicure ka, ngam utang mat. Agawid kan, tasikan timang dalos di takukom. Jolina, umayak ko maagsingir. Ngamin, may sanabulan tinapalabas sipod ko na mga agbayad ka. Nga maging gayta di ka pa'y nagbayad. 2,400 amin. Bayadam ko man, tapno adamot ng iyalak itilako. di ka mat imay idikalman. Awanin imbayad kun itibil ti kuryente idikalman. Anya? Kat, ayan tilakom nga apay nga awan bit-bit mo. Nayunak ko mati utangak. Panti ko maita ti utangak. Nayunam ka di ba, di 2,400 nga utang mo? Saan nga taan na saysayat abayadam pa'y nga umuna? Bayadak tulat ta Oray ko makagudwa ti ibayad mo ita kanyak, tapno maksayan ti utang mo. Awan nga rod kwarta. Dagulit ka matan. Ngam, kasanuak maten ngay. Kasla napantin ka amin ang aganan siya. Bayadak tulat na. Ala, pumanaw kan. Kadi ka manaktak dito istor ko. Kaano ka nga rod nga agbayad ngay? Into na dakwartak Ala, bayam ta kasaritak ni Julina balasang ko. Wan man nana, imbagak da ito'y kada kayo. Tapno palagi pan yun to dyan anak yo. Ay, wen, Edna, bayam ta kasaritak to. Pasensya kayon anana, taimbagak da ito'y kada kayo. Ay, na yun day jay atao. Mangibahabain talaga. Ay, manulaong mati magangganan siyak iti panagisursur ko iti lakok nana. Ngam di mat agbayad. Bayam, tainak to kasarita ni Julina. Awan panggap ko amang bayad iti utang ko kin ni Edna. Gapoy ti day tangay naramid na. Saan ada kayo tinakautangan na? Iso asaan arumbang ada kayo ti kasarita na? Ti ko namkit day, awan panggap mo amang bayad iti utang mo kenkwana. Iso ano anyala ditan ti iras rason mo. Ha, nagalas ti ugali na. Akas lakit din jak bayadan tinautang ko. 2,400 pesos laang may. No talaga akayat mo abayadan. Di ko mapay abinayadam. Kat dakal mo ti mapaspastrak mo dito istor mo. Ada pa'y sweldo nila kay mo. Kat agbayad ak tulak ta ano kayat ko. Ingkakit di bayadan ng ti utang mo kaned na. Takaasimot jay tao. Wow, napimpintas ka man itan, Edna. Bagay mo ti atidog abuok mo akulot. Diyak kayat ti agpakulot ngam pinilit nakmat. Libre ka nga, Rod. Ngamin. Kaasi ka nga agsursursur iti lakom. Kat di ka pa'y makapagpapintas. Saan mat aday tati pang pangrunak? Tati kayat ko, adamay dulin ko a kwarta. Hoy, kasapulang mo ti agpapintas, friend. Ay, sika talaga. Ay, kat kumustamat ni Julina? Nagbayad ka din kan ka? Aging ga ita. Duan abulan tinapalabas. Di na pa'y binayadan ti utang na. Huh? At damat istor na, apangalaan na iti pagbayad na. Kan agsusweldo mat nila kay na. Hoy, apay ngamin a pinautangam. Nagmayat mo ti panakisarita na. Iso nagtalagkaklatan. Nagalaskit di at ipanunot na babae. Iso nga awan gayem na akaaruba. Tanagalas ti ugali na. Damok la ti aglako nga palpak mat. Sayang di 2,400. Ay, jak amo no may subli wano saan. Ay na, nagado ti reklamo kan kwa na. Saan nga agbayad iti utang na? Ngam no kasta nalatan. Ay, madaksan tumatlaang. Apay nga tata di agbayad. Adamot pangalaan na iti pagbayad na. Dakas nga ron ti panunot na. Ngam agsublinto kan kwa na dayta nga aramid na.
Adak manan tapno agsingir Jolina. Ha? Makauma ka man. Isublik lang ang dagiti inalalakan ka. Tapno awanan ti subla-sublyam. Isublemon kat nausarmon? Kat makauma ka mat ngamin, di ka makauawat. Imbagak mat nga agbayad akto no addan to kwarta. Ngam adda ka manan. Idilas month nga imayak nagsingir. Awan inted mo. Ita awan manan? Awan nga rod, no adda di inted kun Apay ka di nagrigat ka nga agbayad, Jolina. Awam matrason tapno di ka agbayad. Ngamin, kas makitak katadumat tilakom. Narang ay matuistor mo. Ala, tapno di mo mat kunaan. O sige, ikan ka pala iti sangagasot. Sangagasot? Wen, sangagasot tumanan inton sumaruno nga umay ka. Ay, talaga amad di ti panunot mo, Jolina. Ala, saan kan asingiran manipod ita? Gaputan na bannog akon nga agsubli-subli. Ngamsapay ko mata makonsensya ka, katsikan amis mo ti agnisnodong agbayad. Ala, bayamon. Basta saan mo napautangan pa'y. Tadi ka ket ad-adda malugi. Nagsakit tinakam ko lakay. Pudno a 2,400 laang. Ngamno da tayo amarigrigat. Dakkel aba nagdaytan. Masukatan tulat ta dayta. Sana bale? Tagsusweldo akmet. Kan saan tayo matamaw-awanan? Pagyamanan dayta iti Diyos lakay. Wen bakit? Pagyamanan ta. Gaputan na daanak itinatalgad a panggadan. Di ka agdanag, Edna. Siya kung timakamok ni Julina. Babaan iti aramidek, makabagbayadan kan ka. Anya ti aramidam, friend? Basta, urayim laeng. Di ka agdanag, tasan adakas ti aramidek. Awan ti pagdanagam kunakmanan. Tasan adakas ti aramidek. Sige, sikat ti makaam mo. Agtalagakan ka, tagayam ka. Wan, agtalag ka kanyak. Gaputa saan ka amadaksan iti aramidak. Ken, saan adakas kunakmanan? Alangarudan. Inakon, gaputa nakabayad man ang dagiti kakadwam iti nautang da abado. Wen, uray umutang da ita, ngam agbayad dan tumanen, intun sumarunong umay ka. Wen friend, agyaman ak unay. Wen, di ka agdanag Julina. Addan 2% na, intun isublikan ka ti utangak. Kasapulak ita ngamin ti kwarta. Ngamin, agkita kami kini Fafak. O sige ngam adda porsyento na. Mano, ti kasapulam. Kwa? Uray, 2,400 laang. Apag iso nga ibayad ko iti jacket, nga itad ko kani Fafak. Sige ngam manungay ti inayon mo no bayadam. Oh, di na yunak iti 500. Okay, matsiguro kan kadaytan. Bayadak inton bigat. Kasapulak lang amin ita ti kwarta. Saan nga umdas ti igam ko apang date mi iti Fafak. Plus, igatangak pa iti jacket no. Ay sige, mabiit lang taikan ka iti 2,400. Ngam inton isublem, agbalin to at 2,900, Oy, ariglado, Julina. Wen, kastat inaramid ko. Iso nga ita, yawat kun ken katoy 2,400. Ngam, amangan riribok lang ti ibungan na. Apay ko mo? No agreklamo, di agsasangot tayo iti barangay hall. Takitaan na no asino ti maibabain. Ngam, gayam. Basta. Awatam da ito'y 2,400. Nakasingir kan ni Julina. Inayabak ni nanang mo, tapno denggen na ti pagsaritaan ta, Julina. Ket nakasarita kon, sakbay nga imay kami dito yung store mo. Sige, Brenda, ilawlawag mo kan ni Julina. May papanitian niya, Brenda. Ti kwarta nga inutang ko kan ka, katwagas kulaeng, tapno makabayad kan ni Edna. Anya? Inted kun kan ni Edna, isuasaan na kan nga umay singiran pay. Anya? No kas
Ay, kita ang ti ugalim. At damat kwartam, ngam di mo pa'y bayadan ti utang mo kan ni Edna. Nga uray ag subli-subli nga agpakpakaasikan ka. Husto lang ti inaramid ni Brenda, Jolina. No agreklamo ka, sige, agsasangot tayo di barangay hall. Anya? Apay, agreklamo ka kadipay laeng, Jolina. Kat si ka lang arudan ti madi ti aramid na. Mala, agreklamo ka. Takitaan tayo ano asino ti maibabaeng. Nanang. Ay, Jolina, madi ti panunot mo. Saan ang makaayayo iti padam a tao? Kan iti Diyos. Agbalbaliw kan, tasikamot lati nakababaeng. No nasaya at ti panunot, nasaya at matngarod ti aramid. Pag talinaudan nga rod ti kinasaya at ti panunot, tadayta ti kaayayo ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 16, versikulo 29 kan 30. Alilawan tinauyong a tao dagiti karuba na, kat iturong na ida iti didigra. Aganad ka kadagiti tattao nga umisam, kan mangkiday kan ka, taada pampanunutan da adakes. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mapanta ka di makiguyod iti ikat dagiti mangalap, nanang. Imbag lang adabi nga ita nga ikan. Ay, nasakit mo ti si ikat ko, anak ko. Ay, jak man ambo da ito as ikat. Tagsunar manen ti kanayon na panagsakit. Siyak nga rodan ti mapan makiguyod, nanang. Tama kaornong ta iti kwartata. Inta ipakita iti doktor, no apay akanayon nga agsakit day ta sikat yo. Ay, pasensya ka no di ka makadwaan ang mapan makiguyod, anak ko. Ay, supay ko mamut ti bingay ko nga ikan. Anya nga rod ngay, nanang. Agsakit mo't nga rod day ta sikat yo. Kaya't kung anda ko ma-vacation house tayo itigid ti baybay. Tapno mabalin ti agaramid iti swimming pool. Mabalin pa iti agaramid iti resort. Mayat day ta na panunot mo. Agam, sa dino. Awan mat daga tayo iti asidag ti baybay. Sana parikot day takawan ti daga. Naglawat higit ti baybay. Sa dino kumahani. Mangkita kayo iti lokasyon na kursunada yo. Tasyak ti makam mo. Ure at kalapaw ti marigrigat. Nalakalaeng amay remedyo. Adamaya ta diso. Ngam adaagi na nga ignorante ijay. Balo sa kano di bakat. Balasang di anak na akadwana. No ignorante da. Inka makiyama mo kadakwada. Kampay di. Makigayem ka kadakwada. Makigaya makiti ignorante? No way. Maawatak ti kayat asawan ni papam, iha. Alilawan tayo, ida. Nalaing kayo, Mat. O sige, aramidak dayta. Agpakadwa ak iti may sa kadagiti tauhan nyo, papa. Pinayaban ka dito'y balay. Takaduam ni Sara ama pa ni Jay igit ti baybay. Sa dino ka di nga igit ti baybay, sir? Di tala nga si Deg. Mayat ka no ti lokasyon day jadiso. Kunak lagi din no ijay Boracay, sir. Burakay ngay pagbagam dita. No ijay, akat saan lang nga siksika. Datayo ti mapanagpasari jay.
Kano nga ta, sir? Makapantayo kumamat ijay. Makapantayo ti saan ngagbayag. Ala, tungpalan ti bagbagakin ka, Tony. Umayak sa iti pagpaspasyaran nyo. Inakmat kita, enti kun kunayo amayat adiso. Saan kayo pa'y amapapan ijay? Tapa, siga nakurapay at tao ti adda ijay. Saan adagiti awanan adal ti mapan ko kita anijay. Ti lokasyon akun kunam. Napintas na giti rock formation ijay, mama. Makaguyugoy iti turista. Kasta ka di? Napintas nga rod no kasta. Uray batulaang no napipintas. Mayat abuya. Napintas day jay, mama. Numangaramid tayo iti nagduduma a cottage iti rabaw dagiti dadakkel abat bato. Nasakit ka di pa'y, nanang? Di kayo matrimrimuaran. Ay, uwed nga rod, anak ko. Malaminak pa'y kit din. Ha? Nan, dapadapon kayo man. Nabara kayo mat ngagpaiso, nanang. Ipan kayo ni ti doktor. Barang umanay ti kwarta tayo. Ingkalagumatangan iti paragor-igor. No madilata, mapantanton iti doktor. Alangarod, nanang. Inak gumatang iti aga sa paragurigor. Mabiit lang arod, nanang. Oh, apay anak sarimadeng kaakimita di tatawa, anak ko. Kitaan niyo ti sumungad, nanang. Adnya ka de, ti maipaaymi kada kayo. Siyak ni Tony a soldado. Daytoy napintas a balasang kat anak ti opisyal mi ani Sir Dagol. Ken daytoy mo ti asawa na. Agkurno kayo. Naimbag nga aldaw yo, madaydayaw. Anya ka di ti gagaarayo dito'y nanumo apagtaengan me. Panagkita ket kasla masakit ka. Gusto ak ka di? Kasta nga rod, madam. Kinaagpaiso na. Agrobwat kami kumaan amapan iti doktor. Idi sumungad kayo. Nalabit a sakit ti tiyan ti sakit mo. Takanayon ka ang mabisinan. Sakit ti sikat, madam. Ita, aggur-igurak matan. Managtulong kami at tao. Tanaparaburan kami iti adu a kwarta. Tulungan kayo. Ha? Kasano ko maatulong, madam? Sakbay ti amin. Balayo ka di na ito'y? Kalapaw yo ka di? Uwan, madam. Mayat nga rod. Sige, ikan kayo iti kwarta akas tulong kada kayo. Kwarta? Tulong? Wan. No anya ti ibaga ti doktor, maamuak, taumay kami manan agpasyar ditoy. Nagsingpat matagi jayon, nanang. Nakupin asag sa sangaribo ti inted da. Ay, wen nga rod, anak ko. Saan tan nga agdanag, no anyat ipagatang ti doktor nga agas. Kasta ko maamin ang babaknang, nanang. Managtulong da. Wen nga rod. Ay, nagasat tapay laeng. Taad da ng tulong kadata. Kunada, umaydan to kanumanan. Day tamot ti imbagada. Ay, nagsaya at dagijay at tao. Ay, naisam dapay. Diyay la soldado ti kasla na tangig. Ay, kadaw yan samot ti kasjay kadagiti soldado. Ay, masapul asaluduam ida no kasapulan. Nagragsak dagiti awanan adal nga inikanyo iti 10K, mama.
Kunada siguro nga agpayso at tulong dayjay. Di na amo apanangal lilaw. Tapno matagikwa tayo ti paset nga ayanda. Kasta talaga dagiti tao ang marigrigat. Awan amuda. Dumteng to ti aldaw asaan akalapaw ti makita ijay. No di ket dakkel apasdek apara kadagiti babak nang a turista. Lakit di mama. Ipanakkel ko pa'y kadagiti barkadak nga anak matlaang ti opisyal iti militar. Nagpipintas nga agpayso dagiti agdudu madadakkel abat bato iti aglawlaw dayjay apaset. Kung aktumat ngamin ang magustuhan nyo mat mama, napintas ngamin. Napintas ka di matlang tinapanan nyo, honey. Perfect nga aramidan a resort, honey. Napintas dagiti rock formations. Dadakkel pa'y. Mabali na pagkakamangan dagi jay, babaan itirang tay papa. Nagmayat to abuya, no adda agduduma a cottage itirabaw dagiti dadakkel abat bato. Talaga nalaing ka nga engineer nga uray babae ka. Amom nga ramatan ti kina-engineer mo. Anya ko mga rod ti gunggunak a nag-cum laude, papa? Numalpas day ta a proyektom. Ado ti mangidayaw iti kinalaing mo, akas inhinyera. Isungay kanya man na pamuspusan. Matagikwa tayo day di apaset, mama. Papanawan tayo dagiti nagkalapaw ijay. Rugit laeng iti mata dagijay at tao. Ti resulta ti ultrasound yo. Kat adda ka no dakkel abato iti kidniyo, nanang. Anay, kasano ko maanapan ti bato iti kidney? Dayta kat maala kadagiti maipapauneg, nanang. Saan anapan ti bato dita uneg ti bagiyo? Ay kat, anya ngay ti ko na ti doktor amaaramid. Masapol ka no ang maopera, tadakkel ka no. Ay, dayta kat tao amaparten ti boksit na. No dayta ti pamuspusan ay kat kapilitan, nanang. Gam kasapulan ti dakkel agatad. Dayta manen. Ay, amang anusan nga umanay tinabate, nga inted dagijay nagsisingpat at tao. Kaano dya imbaga ti doktor apa nagsublita? Dya schedule ti operasyon. Masapol nga isagana ta ti imbaga ti doktor agatad, nanang. Ket no awan ngay dayjay agatad. Ay kasanon. Dayta nga ro ti parikot. No maikat ka di ti bato iti kidney ako na ti doktor. Ket makaginawa ak. Wa, nanang. Jay nga rod bato ti makagapo, no apay nga agsaksakit kayo. Kan paggurigoran na kayo pay. Kasano nga rod itan? Mayat no mapantayo manan iti kalapaw ti ignorante. Kunyari, intayo kumustaan, no anya ti imbaga ti doktor kadakwada, mama. Mismo. Ituloy lata nga alilawan dagiti awanan ammo. Ayan ka di soldado nga imbaon idi ni papa kadwa tayo. Awagak ni papam, taibaon namanan dayjay a soldado. Rumbang lang nga da kadwa ta amapan, mama. Ang mga no adama nagdakdak sa mang hold up kada ta ijay. Sapay mamirmiraut dagiti adda ijay. No mabisin da akat ang mga no agsipdot da iti pagbiag da. Nakaumay kayo mat, madam. Pakaidayawan may, no kayat yumanen dito'y nanumo a lugar may. Wan, mayat ngamin ti buya ti aglawlaw. Ay, kayat yo ang makita dagiti dadakkel abat bato? Ay, para kada kami, kat makasali dagita iti panagkaalap may.
Mono talaga dagitoy ang mamiraot. Ay, madam, adda ka di imbagayo? Ay, madamag ko man gayam. Anya ka ni timbaga ti doktor ken ka. Ay, masapol ka no, ti operasyon, madam. Kadakkel agatad ti kasapulan me. Kayat ko ti tumulong. Ngam, adalaag matperma am a papel. Ay, anya ka di dayta a papel. Blanco laang mata papel. Isurat mo laang tinagan ken permam. Mangipakita at tinulungan ka. Inikanda kayo manin iti kwarta, dagijay anak si Singpet, nanang? Wen nga rod, anak ko. Umanay mat siguro na ito yan para iti operasyon ko. Uwan, nanang, mabalinan Agsubli tayo iti doktor. Ang kasla mabutengak mat ama parte. Ni nanang mat, una yung tama parte. Ay, sugatan dalaang mat iti basit di tatyanyo. Tapno maikat dati ba to? Ay, nasakit to laki, ide. Saan yun to amarik na? Gaputa paturugan na kayong tumad. Kumusta tinapanan nyo? Nalilaw yu kadimot laeng dagijay awan na muna at tao. Baligi, hani. Nagperma pa iti danga. Iso nga impaaramid kon iti abogado ti papeles. Pagparangan ngayon lako na tidaga iti asidig ti baybay. Dua pa iday ta impapirmak. Kimpet da iti patadam, takasapulan dala unay ti pirak para iti operasyon na. Nagasat tayo nga rut no kasta. Ala, insigida nga iparamid ko ti papeles iti abogado agayem ko. Baligi! Kukuha tayon ti daga iti asidag ti baybay. Ket numalpas ti papeles, ti demolition papers ti sarunok. Ipademolish ko meten dagiti ubong, dagijay at tao. At the demolition order para iti daytoy apaset. Masapula pumanaw kayo, no diyo kayat at ti demolition team timang reba iti kalapawyo. Demolition, Ted? Apay ko maama demolis kami. Kat kukwami mat da ito'y apo soldado. Saan yun ako kwa? Tada pinirmaan nyo a papeles. Ngain lako yun daytoy apaset, si kabakat. Anya, saan kumot nga inla ko, apo soldado? Makita yun daytoy nga igam ko? Kopya ti pinirmaan nyo. At da ka di kwarta apang abogado yo, no agriri kayo? Kunakman no tinulungan data dagijay tanaisam damat. Inalilaw datamot gayam, anak ko. Gaputa mo dang agkasapulan taon na iti kwarta, nanang. Iso aginundawayan dan. Ay, nagdakas dakit din. Apay nga ta nga adda parswa nga irurumanda dagiti saan anak kaadal. Kaawatan, nga inalilaw da tayo, nanang. Simango ka iti lamisan. Ngam naunagmat ti pampanunutam. Apay? Hoy, pampanunutek man tinaitagtagainap ko. Pudno nga tadayjay. Anya ka di dayjay? Nakapila tayo kampay idi ti sango ti dakkel ken bimalitok aridaw. Adu tayo. Agraman dagiti inalilaw tayo. Kayat tayo amin ti umuneg. Ngam dagiti lang adanaganda iti libro ti nakauneg. Pinauneg da pa dagiti agina nga inalilaw tayo.
Angam da tayo, saan da pinaunag? Apay kano, asaan da tayo apinaunag? Awan ka no tinagan tayo iti listahan. Kat impakita dati papanan tayo. Kat maipisok tayo kano ijay gumilgil ayab nga apoy, kan lumlumwag nga asupre. Anya, sana mabalin? Nasken nga agbalbaliw tayon. Tapno saan nga ijay ti pagturungan tayo. Nakabutbuteng. Dayjay samet, jay kung kunada nga impyerno. Di kay mga lilaw para laeng iti pagsayaatan nyo. Laglagipan, atunggal aramid tayo, adda katukad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kata kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin.